kita pakai umpan cacing merah. Targetnya sembarang ikan. Sambil nunggu kita ngerokok dulu teman-teman. Magnomel, sembarang ikan metal. Dimakan mas, dimakan. Rek. Ikannya kecil bro, anak baung, sembarang mancing metal. Sampai dalam dimakan. Makan bro. Rek. Kecil lagi mas bro, ternyata anakan baung, sembarang ikan metal. Ya lumayanlah digoreng. Oke teman-teman, kita coba memakai 2 joran. Umpannya sama, kita pakai cacing. Ini kita pakai cacing hitam, cacing gelang, cacing liar.
Ikannya kayaknya pada tidur teman-teman. Makan lah. Cacingnya besar bro. Semoga ikannya besar juga. Strike. Strike bro. Oh ternyata ikan besar bro. Lumayan lah buat digoreng. Sembarang ikan metal. Strike. Ternyata ikan kecil lagi teman-teman. Anakan baung. Sembarang ikan metal. Umpan terakhir Smash Bro. Habis ini kita pulang karena kehabisan umpan.
Nyangkut mas bro, umpan terakhir putus. Halo teman-teman, sekian aja dulu acara kita hari ini, dikarenakan kawatnya patah jadi kita pulang aja dan cacingnya habis teman-teman. Oke, sampai ketemu lagi di video selanjutnya. Sembarang ikan.